Evet, geride kalan kamerayı Alanlar Derneği'nden Cihan ve sevgili karım Ebru. Merhabalar. Merhabalar efendim. Ben de görükeyim istiyorsan. Tamam. O zaman ne yaptın? Oturuyor muyuz? Çünkü size çok önemli bir haberimiz var. İnanılmaz heyecanlıyım. Böyle neşe doluyum. Azıcık da üzüntülüyüm. Ne ararsanız var. Üzüntü yok. Üzüntü yok. Burukluk diyelim. Burukluk. Burukluk diyelim. Oturuş pozisyonumuzu ayarlayalım. Tamam. O Nasıl zaman yapacağız? oturuyoruz. Suyumuz var. Çağlamız var. En sevdiğim meyve. Evet. Kaç yıl oldu? Neye? Evlilik yıldönümümüze. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Teşekkür ederiz. Öpelim. Yavrum benim. O yüzden böyle çok özel kararların alındığı bir gün oldu. Asla boş geçmeyiz. Biz evlilik yıldönümümüze kesin böyle müthiş hayatımızı derinden etkileyen bir kararla çıkarız. Kendi önce karşımıza, sonra sizlerin karşısına. YouTube'da kaç sene oldu peki? YouTube'da da 4 sene oldu. 4 sene bitti. 4 sene oldu. 2017'de evlendik. 2019'da YouTube'a girdik. Ve o zamandan bu zamana dolu dolu 3,5-4 senedir sizlerle her şeyimizi Allah'a şükür, değil mi? Evet. Paylaştık. Evimizi kapattık. Biz Afrika'ya gidiyoruz. Evet, şu anda kimsenin gelmeyeceği, bilmeyeceği bir yerdeyiz. Bizi izleyenler bizim kafada insanlar genelde. Biraz önce izlediğiniz görüntüler bizim ceza yememize aitti. 789. İyi yıllar. İyi yıllar. Eylül ayında olduğumuza göre denizde olmamız... 2021 karavan sezonunu açıyoruz tekrardan. Hem de winter mood'unu. Hadi bakalım. Konumuza dönersek. Evet. Karavan dedik. Şimdi. Karavan. 3, 2, 1. Karavanımızı satıyoruz. Evet. Sen ama ne diyeceksin? karavanımızı seviyoruz. Ama hemen değil. Hemen satmıyoruz. Şimdi şöyle bir hayatımızda değişmeler, gelişmeler var arkadaşlar. Sen mi başlarsın, ben mi başlayayım? Kim başlasın? Sen başla istersen. Başlıyorum. Şimdi bundan 2 sene önce biz biliyorsunuz ki bir köy evine yerleştik. Evet. İkinci senemiz bu Ağustos, Eylül aylarında bitmiş olacak. Hı hı. Yakın zamanda ev sahibimizle yaptığımız konuşmalarda bize şunu söyledi kendisi. Ağustos ayında, yani bizim sözleşmemizin bitmesine yakın olduğu zamanlarda bahçeye bir tane daha ev yapma projesinin olduğundan bahsetti. Hı hı. Bahçeye yeni elektrik su hatlarını da çekti. Yani yüksek ihtimalle yapacak. Adam haklı, çünkü şu anda ev sahipleri tabii ki Fethiye'de özellikle inanılmaz kiralar aldıkları için ve özellikle Fethiye'de çok fazla Rus olduğu için herkes elinden geldiğince bundan faydalanmak istiyor. Bu adamcağız da tabii ki bundan faydalanmak istiyor. Bunu bize açık bir şekilde şu anda söyledi. Evet. Teşekkür ederiz kendisine. Şimdi böyle bir durum var hayatımızda. Bununla birlikte yine artan kiralarla birlikte bizim yeni sözleşmede kaç lira kira ödeyeceğimiz de henüz net olmadığı için geçen sene iki katına çıkarmıştı kirayı. Hı hı. Bu sene ne yapacak bilmediğimizden bütün bu olaylar karşısında bizim de bir hareket yapmamız gerekiyor diye bir plan yaptık biz de. Ve dedik ki şimdi bu karavanı satalım dedik. Çünkü biz bu karavanla biliyorsunuz son 3-4 senelik sizinle olan paylaşımlarımızda gördünüz, bir kışımızı geçirdiğimiz oldu. Kamplara gittik, ufak tefek bir sürü uzun yollar yaptık, kısa yollar yaptık ve bu karavanın içerisinde yani yıllarca tam zamanlı yaşayamayacağımıza karar vermiştik zaten bir süre önce. Hı hı. Şimdi durum da böyle değiştiğinden artık dedik bu karavanımızı satalım ve kendimize içinde tam zamanlı, tam donanımlı yaşayabileceğimiz bir araba, karavan alıp yapıp Ağustos'tan sonra, yani sözleşmemiz bittikten sonra Eylül ayında yeni karavanımızda yeni hayatımıza başlayalım diye karar aldık. İnşallah. İnşallah. Devam et istersen. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Nasıl devam edeceğimi de bilmiyorum. O zaman ben devam edeyim. Sen şey yap. Evet, heyecanımı paylaşmak isterim. Şimdi bizi iyi kötü bilirsiniz. Bizde böyle plan, proje falan yoktur. Aklımıza gelir, hemen şılak diye hem uygulamaya geçeriz hem de bunu sizlerle paylaşmaktan asla kendimizi alıkoymayız. Yani bunu konuşalı çok uzun zamanlar olmadı. Tabii ki aklımıza tam zamanlı karavanda yaşamak düşüncesi hep vardı. Ama bunu ne zaman gerçekleştiririz bilmiyorduk. Yani genelde biliyorsunuz biz bu karavanın içini sürekli değiştiriyoruz. Tadilat adam hashtag biliyorsunuz ki. Selam. Yine hatta öyle bir şey yapacaktık ki birazdan yine bahsedeceğiz. Yani her şey çok ani gerçekleşti. Şu anda kafamızda bir proje bile yok. Net bir şey yok. Muhtemelen o da çok anlık gerçekleşecek. Yani proje şöyle, aslında tabii ki proje derken alacağımız arabanın ne olacağına henüz karar vermedik. Ama son 2-3 haftadır bu haberi aldıktan sonra, yani ev sahibinin yeni bir ev yapacağı haberini bahçeye ufak tefek tabii ki bakmaya başladık. İlanlara, arabalara ne yaparız ne ederiz diye aşağı yukarı bir şeyler varsa da çok bir seçenek yok. Evet. Ya işte kamyon türlerinde bu
en büyük kamyon türleri var. Biz onlardan istemiyoruz. Bir tip küçüğü var o kamyonların. Onlara birazcık yakınız. Bir de yine bizim bu minibüs tarzı arabaların büyükleri var. Bir de onlara yakınız. Yani büyük ihtimalle ya küçük kamyon üzerinde alkovenli bir araç yapacağız, yapabilirsek, veya otobüs de arada bakıyoruz. Ya otobüste bakıyoruz ama ben otobüse yani ben de çok sıcak değilim ama belli de olmaz. Yani bize pek hitap etmeyebilir. Biz çünkü çok yani sert yerlere gidip geliyoruz. Hani otobüsle onu yapabilir miyiz? Altı alçak kalıyor diye düşündüğümüzden kamyonet tarzı şeylerle daha yakından ilgiliydik son 2 haftada, 3 haftada, ama daha karar vermedik. Çünkü zaman geçtikçe insana daha bir böyle baskı uygulanır ya, ister istemez. O zamanlarda ilerledikçe şu anda tabii daha hızlandıracağız onu. Kararımızı hızlı bir şekilde vereceğiz. Bu kararı verirken bizim için önemli olan faktörlerden bir tanesi arabamızın kaç liraya satılabileceği olacak tabii ki. Şöyle son bir haftadır da onlara bakıyorum. Ya bizim arabalar gibi arabalar 350-500 lira arasında satılıyor. Onu gördüm. 350, 400, 450, 500 yazanlar da var. Biz şimdi arabamızın tam değerini de henüz bilmiyoruz. Daha ilanları doğru düzgün bir inceleyeceğiz. Ona göre bir fiyat da belirleyeceğiz. Ama zaten bunların hepsinin öncesinde biz bu arabayı oldukça kullandık. Yani özellikle bu kısmını, karavan kısmını bir hayli kullandık. Şimdi size onları da göstereceğiz zaten birazdan. O yüzden arabanın içini söküp tamamen baştan yapalım diyoruz. Yapılı arabayı sıfır şekilde satalım diyoruz. Hem yeni alan insanlar da buna temiz haliyle uzun yıllarca binebilsin. Hem de biz arabanın değerini de biraz arttırmış olalım bu şekilde sıfır araba satarak diye bir planımız var. Tamamen sıfırda değil aslında. Çok kullandığımız lastikler yeni zaten. Çok kullandığımız yerleri yenileyeceğiz. Evet. Hoşumuza giden yerler kalacak. Evet. Şurası şöyle olsa daha iyi olur diye düşündüğümüz yerler yenilenmiş olacak. Şöyle bir şey de düşünüyoruz. Ben Şimdi, üzüldüm ama sen öyle deyince her yer yenilenmeyince benim boynum büküldü ya. Neyse. ya sen şu anda tadilat adam çarpı 2. Zaten koskoca yeni bir karavan yapacaksın. Ben mi yapacağım onu? Kim yapacak? Ben yaparım. Ben her şeyi yapamasam da yaparım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey konuşmadık. Vidalamayı getirdim bu arada. Hiçbir şey bilmiyoruz. Bakalım zamanla yapacağız, edeceğiz. Her şeyi yapacağız. Sonuçta hayatımız bize şu anda buna mahkum ediyor. İster istemez hepimizin hayatları hepimizi farklı şekillerde, farklı mahkumiyetlerde, değil mi? Şey yaptırıyor. Bizimki de bu halde oldu. O yüzden Ağustos, Eylül ayına kadar bu arabayı yapıp yeni arabayı alıp ondan sonra içinde yaşanılabilir arabayı yapmaya başlamış olmamız gerekiyor. Şöyle ki biz şimdi eğer düşündüğümüz gibi giderse her şey, bu arabayı birazdan size göstereceğiz nelerin değişeceğini, değiştirip sattıktan sonra tahminimizce bu Nisan sonu, Mayıs ortası gibi zamanlara denk gelecektir. Olur da arabayı daha erken bitirebilirsek belki bir tur atarız, gideriz diyoruz. Bir Kıbrıs'ı ben görmedim. Sen gördün mü? Görmedim. Görmedim. O yeni karavanımıza bir Kıbrıs'a gider geliriz 1-2 hafta diye istiyoruz. Tabii bizde nasıl olur bilmiyoruz. Şöyle bir korku da var bu arada. Bu araç gezi için mükemmel bir araç. Şimdi daha büyüğünü Cihan kullanmadı. Benim zaten şoförlüğüm yok. Ehliyetim var ama şoförlüğüm asla yok. Şimdi motor kullanıyorsun. Daha güzel yolları seçmiş kendisi. Bir tık büyüğünü aldığımızda yine bu şekilde gezebilecek miyiz? Onun endişesini bir tık yaşıyoruz aslında. Evet. O yüzden hani karavanı satmadan son böyle bir gezi turu yapalım. Aldığımız karavanda gezemezsek son turumuzu mu atmış oluruz? Gezemezsek gibi değil de onu daha çok sanki böyle ev gibi düşünüyoruz ikimiz de. Gezi aracı ikinci planda kaldı gibi bir şey oldu. Yani şu anda onu yapmak zorundayız. Evet. Çünkü ev alınabilecek gibi bir durum yok artık. En azından bizim bütçemizde olan insanlar için, en azından Fethiye gibi bir yerde. O yüzden biz de ev yerine bir araba alıp artık onunla nereye gidersek de kârdır diye bakacağız. Ama biz yine her yere gidebilen bir araba seçmeye çalışacağız. Evet, yine çok büyük bir şey muhtemelen olmayacak. Yok, olmaz. Olmaz. Biz zaten onunla baş edemeyiz ya. Neredeydik? O zaman biz size şunu diyordum. Yazın şimdi biz bu arabayla yapacağımız haliyle birlikte bir son tur atabilirsek, şayet sezon gelmezse, yani pansiyonda işler başlamazsa, o son turu atıp geleceğiz ve pansiyonda çalışmaya başladıktan sonra o yaz boyunca arabayı sattığımız paranın üstüne kazandığımız parayı da ekleyip alacağımız arabaya karar vereceğiz o süreçte, Ağustos, Eylül ayına kadar. Belki sattıktan hemen sonra uygun bir araç bulursak hemen onu alırız. Başlarız belki ufak ufak yapmaya. Bulamazsak, ki ilk etapta bulamayacağız gibi gözüküyor. Çünkü fiyatlara ben aşağı yukarı baktım. İnanılmaz uçmuş arabalar. Yani bizim bu arabayı aldığımız fiyatla şimdiki fiyatı arasında 10-20 kat neredeyse, yapılı halinden en azından bahsediyorum,
fark var. 10-20 kat demiyor. Abartma, yanlış söyledim. Biz bu arabayı zamanında Ben de bakmadım mı böyle yapıyorum. Tabii 10 katı. Neredeyse 8-10 katı fark var yani. O yüzden neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. En kötü ihtimallerle Ağustos sonunda pansiyonda kazandığımız parayı arabada kazandığımız paranın üstüne ekleyip ondan sonra yeni arabayı alıp küçük küçük içini yapıp başlayıp bitirip içine yerleşeceğiz. Planımız bu. Evet. Hayat eğer başka oyunlar oynamazsa bize bu şekilde devam edecek bizim önümüzdeki 4-5-6 ayımız. Bu işlere böyle bakış açımız bu. Böyle yaklaşmak zorundayız. Çünkü bir daha kiracı olmak istemiyoruz yani açıkçası. Ya zaten olamayız da muhtemelen. Çünkü Fethiye'de kiralar inanılmaz uçtu. Yani başka bir eve geçme, evet. Yani hani şey de düşünüyoruz. Oraya harcayacağımız masrafı zaten bir gün karavanda yaşayacaktık. Onu şimdi yapalım. Yapabileceğimiz şekilde şimdi yapalım ve oraya harcayacağımız parayı karavanımıza yatıralım diye düşünüyoruz. Evet, evet. Gerekirse biraz borçlanırız, biraz kredi çekeriz falan, bu işi yaparız diye planlıyoruz. Evet. Şimdi bu arabada neden değişiklik yapacağız? Onu size söyleyeyim. Dediğimiz gibi zaten arabanın yıpranmış olması ve yeni alıcısına daha güzel bir araba satma bir kenara koyarsak detaylarına girelim. Hemen size arabamızı neden değiştiriyoruz, nerelerini değiştiriyoruz ya da şimdilik nelere karar kıldık, bunları gösterelim. Çünkü arabayı sökmeye başlayınca ben her şeyi sökmeyi planlıyorum açıkçası. Bu arada şunu da paylaşmak istiyorum. Kafanızda her biriniz eminim ki karavan hayatı istiyorsunuz. Kafanızda bir karavan projesi vardır. Bizimle paylaşmak istediğiniz projeler olursa, bu da şimdi böyle biraz anlık gerçekleşti. Paylaşırsanız bizimle çok seviniriz. Çünkü şu anda gerçekten açız. Böyle Pinterest'e gezmekten kör olacağım artık. Ve her şey bana çok sıcak geliyor. Her şey beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Sizinle birlikte de böyle hani bir fikir alışverişi yaparsak çok çok mutlu oluruz. Peki sana bir soru soracağım. Ondan sonra arabayı göstermeye başlayacağım. Evet. Sence biz bu arabayı sattık. Daha sonra o istediğimiz gibi alkovenli büyük bir araba bulamadık bir şekilde. Bu arabaların bir büyük kasaları var. Yok. Onlardan istemez misin? Mecburuz ama başkasına yetmiyor diyelim. Yani. Nasıl yok? Olacak mecbur ama hani istemem yani. İstemez. İsteğim Bakacağız. doğrultusunda benim şu anda şeyi zaten çok istiyordum uzun zamandır. Böyle yatak odasının yukarıda oluş kısmı. Kafamda hep böyle işte oranın böyle camlı oluşu. Çünkü biz bu karavanı yaparken hep kışın gezdiğimiz için önceki karavanı düşünerek her tarafı kapattık. Hiç camımız yok. Yani bak, ışık almak için gündüz vakti ışıkları açıyoruz. Stat aydınlatması var. O yüzden bir sonraki karavanımızda böyle bol bol camlı olsun istiyorum. Öyle bir hayalim var yani, yatak odasının böyle bir camlı oluşu falan. Anlaştık. İnşallah bakalım. Kocan arkanda. Rahat ol. Tamam. Akşam pasta yapacaksın galiba. Evet. O zaman gel, arabanın neleri yenilenecek onu gösterelim sizlere. Hadi. Evet efendim. Sizden güzel bir neden araba değiştirilir, neden arabanın içi yenilenir anlatması bekliyorum. O zaman hemen anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar burasını komple değiştiriyoruz, bu kadar. Tamam, kendine iyi bak, görüşürüz. Burasını komple değiştiriyoruz, bu kadar. Hadi bay bay, ben bir denize gidip geleyim. Hoşçakalın. Ben anlatayım, tut. Evet. İşine tadilatçılara kaldı. Evet, ben de şöyle bir huy var arkadaşlar, hemen anlatıyorum. Aşırı derecede sonuççu bir insanım, tamam mı? Lafı asla uzatamıyorum. Asla. Hemen boş laf yok böyle, ya burada. Boş laf yok. Hemen böyle burası değişiyor, burası değişiyor, burası değişiyor, bitti. Ama Cihan bu konuda çok yetenekli. Boş lafta kesinlikle bir dünya markası. Boş laf demeyelim ona, detaycı diyelim. Eyvallah, öyle olsun. Karım beni de kırmaz. Ben başlayayım yine içinde dolu boş laflara. Şimdi mutfak. Mutfağımızı komple değiştireceğiz arkadaşlar. Biz en başta biliyorsunuz bu arabayı yaparken her şeyi kavak kontradan yapmıştık. 18 milimdi değil mi bizim çalıştığımız kontra? Evet, acaba yer mi değiştirsek? Burada biraz karanlık çıkıyor. Fark etmez. Efendim, yüzünüzün güzelliği ya çıkıyor. benim içimin güzelliği yeter mi yavrum? Arkadaşlar şimdi bundan sonra da karavan yapacak olanlar, bundan önce yapanlar zaten pişman. Bakın bu gördüğünüz kavak kontraları tezgah olarak kullandığınızda çok ciddi bir yıpranmaya uğruyor. Biz bunun üstüne zibillah tane şey atmamıza rağmen, boya vurmamıza rağmen bunlar hep boyayı attılar, ıslandığı için, çünkü sürekli ısınıp soğuyup ıslandığı için zaman içinde hızlı aşınma gerçekleşiyor. Bak mesela buralar, senin tencere koyduğun noktalar, ben hani sana defalarca altına altlık koy dediğim yerler var ya, onlar da dahil olaya. Tezgahlarımız tamamen dolaplarıyla birlikte sökülüyor. Buraya bu tezgahın daha düzgün bir tezgah, daha enli bir tezgahı yapılıyor. Bir şey söyleyebiliyor muyum? He yavrum. Geniş açıyı takabilir miyiz? Tam şurada Takalım. dururken. Takalım. Evet, hazır. Başladık. Geniş açıdan devam ediyoruz sizlere. Evet, tezgahları kavaktan yapmıyoruz. Yeni yaptığımız mutfak dolaplarında bildiğimiz mutfak tezgahı kullanacağız. Hani bu yine ahşap görünümlü masif mi deniyor ona bilmiyorum ama daha kullanışlı, suya daha dayanıklı olan modellerden kullanacağız.
Ve biz arabayı yaparken içte hareket etme alanımız, biz özel günlerde genelde burada parti yaptığımız için arabayı geniş tuttuk bu alanını. Bence çok önemli. Bence de önemli ama şunu yapabilirdik. Zaten şimdi bunu yapacağız. Bizim oturma grubu buraya kadar uzarken mutfak tezgah dolaplarımız burada bitiyor. Yani şurada bizim nereden baksanız bir 15 santim, 10-15 santimlik bir boşluğumuz var. Bunu da değerlendireceğiz. Yeni yapacağımız dolaplar buradan başlayacak. Yani tezgah eni büyümüş olacak. Buraya sıfır bir şekilde bu tezgahları yenileyeceğiz. Şunu da gösterelim. Bizim bu tezgahı yaparken yine bu karavanın eski tasarımında kullandığımız tahtaları kullanmıştık. Nereden anlıyoruz? Hemen göstereyim. Mesela şu gördüğünüz tarafın içi polyester. Biz bunu banyoda kullanmışız yani o zamanlar. Evet. Daha sonra buraya almışız. Polyester de cam gibi böyle kesiyor elini. Onun üstünde boya ve zımparasını falan yapmamıştık. Bu tezgah değişiyor. Ocağımız değişiyor. Eğer bulabilirsek, ben niye ikinci el bulabilirsek, çok çünkü saçma fiyatları var onların. Bulabilirsek onlardan bir tane uygun. Bu karavan ocakları oluyor yani, biliyorsunuz, kapaklı falan. İstersen bebeğim öyle bir şeyle bunu değiştiririz. Daha böyle orijinal, fix, 10 numara bir şey olur. Olabilir ama bence böyle de çok güzel. Yani 3 senedir bunu hiç değiştirmeden kullanıyoruz. Ben gayet memnunum. Karavancıların vazgeçilmezidir kendisi. İkili. Ondan sonra mutfağın diğer tarafına geçelim. Şimdi burada yine karavan yapacak olanlara vereceğimiz bir tavsiye var. Biz mutfak lavabomuzu, biliyorsunuz şu kendilerini, bunu sanayiden, hurdacıdan çıkma yerde çöp olarak atılmış bir şekilde bulmuştuk. Ne olduğuna ben şu anda tam karar veremiyorum. Raygon'un şapkası. Tencere için de bir tuhaf. Altı düz değil ki bunun. Durmaz yani. Sallanan tencere gibi bir şey olmalıydı. Bir şeyin içi bu. Biz bunu bulup içini deldirip buraya montajını yapmıştık. Ancak kullandığımız esnada şu gerçekleşti. Gel yaklaş biraz bebeğim. Bu şimdi böyle direkt derinleşmediği için, hani normal bir lavabo böyledir ya, böyledir falan yani. Bu böyle açı biraz daha küçük açıyla indiği için aşağıya, buraya gelen su sürekli dışarılara sıçrıyordu ve karavanın etrafı ıslanıyordu. Zaten bunun ne bozulma sebeplerinden bir tanesi bu tezgah. Bu tezgahta da ciddi deformasyonlar var. Bak şöyle mesela şu bölüm gördüğünüz gibi yapışkandan kendini bırakmış. Buranın da dolapları değiştikten sonra üstüne bildiğimiz standart dediğimiz mutfak tezgahlarından kullanacağız. Ve burayı da baştan yapacağız. Gözlerini, kapaklarını falan her şeyini değiştirip yenileyeceğiz dolaplarını. Buraya yine ek olarak şu dolabı da iptal edeceğiz. Üst dolabı ve buradan mutfakla bütünleşik mutfak dolabı şeklinde, üst dolap şeklinde şöyle gelecek. Böyle L olarak inecek buraya. Güzel, kullanışlı, geniş bir kapaklı falan filanlı güzel bir mutfak dolabı haline getireceğiz. Banyoya mı geçeyim? Yan duvarlara mı geçeyim? Banyoya geç istersen. Banyoya geçeyim. En sevdiğim yerlerden bir tanesidir kendisi. Şimdi banyomuz biraz kalabalık şu anda. Banyo aynı zamanda depolama alanıdır. Tabii ki. Banyo bizim her türlü soğuk hava deposu, işte fazlalık bir indirme şeysi. Banyomuzda hikayemizi anlatmayla bitiremem size. Biliyorsunuz zaten biz arabayı aldıktan sonra en az 4 defa banyoda değişiklik yaptık. Doğru mu bebeğim? Doğru. Ve hiçbirinde de gerçekten istediğimiz sonuca ulaşamadık. Neden? Biten banyomuz, daha doğrusu ufak tefek işleri kalan banyomuz. Yani istediğimiz sonuca ulaşmak mı istemedik onu da bilmiyoruz. Çünkü arabanın içinde arabayı ıslak ortamı arabaya sokmak gibi çok fazla böyle bir sıcak gelmiyor insana bu. O yüzden zaten biz bu arabada toplasanız maksimum 10 defa falan duş almışızdır, değil mi? Evet. Yani 15 değildir. O yüzden yapamadık. Yoksa ben yapardım bunları. Netice olarak çok defa değiştirdikten sonra son haliyle şöyle bir dolap yaptım ben bunun içine. Ebru'm çok sever. Patenti bana ait. Görmeyeyim hiçbir yerde. Severim, evet. Ama burada şimdi gömme banyo, gömme dolap tarzı çalışmayı ben yaptım. Yılların verdiği banyo yapamama, değil mi? Birikmişliğini burada boşalttım bu akşam. Daha bitmedi ama. Daha bitmedi, devam edelim. Bu şekilde güzel lambirasyon dediğimiz tekniklerle burayı döşemiştim. Bunun arkasında bizim şofbenimiz var. Henüz hiç kullanmadığımız 01 şofben. Kendisi 0 kilometre. Bunu sökeceğiz arkadaşlar. Bu benim yaptığım müthiş şeyi buradan sökeceğiz. Duvarları sökeceğiz. Duvarların zaten kaplamasında şöyle bir malzemeyle yapmıştık. Onu da gösterelim. Bu su geçirmez böyle bir plastik bir malzeme. Bu kendisi de bayağı iyi yapmıştı zaten. Bunu da sökeceğiz buradan. Yani banyonun içini sıfır söküp dışarıya aldıktan sonra, şimdi İsmail Usta ile yapacağız yine bunları. Biliyorsunuz bizim karavanı ilk yaptığımızda beraber yaptığımız ustamız. Hatta bu karavanda onun birçok yerde imzası vardır. Onun da ilk karavanıydı çünkü bu. O da bizde ilk başladı, öğrendi bu işleri. Hani onu da burada es geçmeyelim, hatırlamış olalım. Ama bizden sonra çok karavan tabii yaptı. çok karavan yaptı. Tecrübelendi şu an. O şu anda bizim karavanı çok daha efsane bir karavan haline getirebileceğini iddia ediyor. Ben de inanıyorum zaten. Karavanın banyonun duvarları tamamen değişip, zemini yine tamamen değişip, içerisinde soğuk suyla duş alınabilecek halde yeniden tasarlayacağız biz bunu. Yani içeride sıcak su koymayı pek düşünmüyoruz ama nasıl olur bilmiyoruz. Belki de olur. Neden istemiyoruz? Çünkü şofben çok yer kaplıyor ve
banyoyu çok daraltıyor. Zaten çok fazla duş alınmıyor diye düşünüyoruz. Çünkü bu arabada zaten alan insan kışın tam zamanlı yaşamak için pek düşünmesin. Çünkü onun için ufak bir araba. Yazın gezeceği için de zaten soğuk su yeterli olacaktır duş almasına. Banyomuzu sıfırdan zeminiyle, duvarıyla tasarlayıp baştan yaptıktan içine de güzel bir lavabo koyacağız bu sefer. Küçük bir lavabo böyle. Soğuk suyla da duş alınabilir şekilde tuvaletimizi alırız. Kimselere vermeyiz. Hiç boşuna değil mi? Kimse şey yapmasın. Şu bilgiyi Herkes onu bekliyordu zaten. şu bilgiyi de verelim. Biz bunlarla tanışalı 2-3 ay oldu arkadaşlar. Bize çünkü yine sizlerden gelen yorumlarda çamaşır suyu dökün o iş görür yorumlarına kandık ve biz yıllardır arabamızın bu güzelim gül bahçesi kokusundan kendimizi mahrum bırakmışız. Şunların 2 tanesi 250 lira. Bunları alıp tuvalette kullandığınız zaman gerçekten devrim niteliğinde bir kokuya sahip oluyorsunuz arabada. Bu arada şöyle bir şey var. İlk başta 250 lira dendiğinde bize çok geldiği için çamaşır suyu biz tercih etmiştik. Evet. Ama aslında çamaşır suyu daha pahalıya denk Daha geliyor. pahalıya Bunda denk geliyor. küçücük bir kapak kullanıyorsunuz. İşe Ve yarıyor yetiyor. çünkü. Gerçekten gül bahçesinden geçilmiyor araba son 2-3 aydır. Tuvaletimiz yine bu şekilde kalacak. Yani bu şekilde kalmayacak. Bunun yenisini koyacağız buraya. Sistem bu şekilde kalacak. Pis suyun depoya gidilip oradan boşaltılması şeklinde değil, kamp tuvaleti şeklinde tasarlayacağız, düşüneceğiz. Banyo ile ilgili düşüncelerimiz bunlar. Lambalarımız değişecek. Arabanın aydınlatmasını beyaza çevireceğiz. Onun dışında ne anlatacağım? Dolaplar. Şimdi burada bu dolaplarımız bizim yine İsmail Usta'nın ilk tasarım imzalarından olduğu için şöyle yandan baktığın zaman hafif böyle bombenajlı gelir bak. Görüyor musun? Yukarı doğru. Evet, şöyle duruyor. Bu dolabı sökeceğiz. Bu dolabın yenisini yapacağız. Ve buraya daha güzel kesimlerle ve mümkünse arabanın daha hafif olması için daha ince kavaklarla çalışıp belki iskelet sistemi üzerinde bir dolap buraya oluşturacağız. Karşı tarafa da yine depolama alanını büyütmek adına bir dolap yaptıracağız. Ben ondan çok emin değilim ama bakarız. Bakarız, ona bakarız. Ondan sonra sıra geldi duvarlara. Şimdi ben diyorum ki karavanın duvarlarını da değiştirelim. Yani şu kontra kavakları değiştirelim. Bunlar biraz eskidi çünkü. Şu anda böyle daha dişli şeyler var. Lambirler var iç içe geçen. Böyle ince, dişli, müthiş bir tasarım. Muazzam bir hareket olarak. Bir de ben yapacağım onları diye planlıyorum hemen. Ondan yapalım diyorum. Yani karavanın duvarlarını da bir sökelim. En azından bir iç yalıtımımızı da bir görelim bakalım. 4 sene geçtikten sonra nasıl bir durumdayız. Onları bir tartalım. Ondan sonra bunda da tam emin değiliz. Ebru'm okey derse duvarları sökeceğiz. Ya ben de çok emin değilim. Çünkü duvarları sökmek demek her şeyi sökmek demek. Yani her şeyi sökeceğiz zaten. Geriye sadece oturma grubumuz kalıyor. Duvarlar ve oturma grubunda şu anda tam netleşemedik. Ancak burayla ilgili şöyle bir fikrimiz var. Şimdi biz biliyorsunuz karavanda her türlü yatak oturma grubunu denedik. Arabayı aldık, arabanın içindeki koltukta yattık. O koltuğu söktük, boş arabada yattık. Efendim benim buradaki yatak sabitti, o yatakta yattık. Koltuğu yatağa çevirdik, yattık. Yani hala bu kadar olaydan sonra ben yataksız yerde yatmayı tercih ediyorum ama daha karar veremedik nasıl devam edelim yolumuza diye. O yüzden buraya ilgili İsmail Usta ile danıştıktan sonra öyle bir karara varacağız. Ancak şöyle bir fikrimiz var. Şimdi biz bu koltukları... Gel onu da ben anlatayım hadi. Hadi anlat yavrum. Zaten Çünkü dilimin bu- tüyünü bitirdin, düğünü bitirdin. Epilasyon attırdın. Çünkü bu benim fikrim. Hadi bakayım. Şimdi burası arkadaşlar yükselecek. Bizim burada su tankımız var. Su Evet. tankı değil mi o? Evet. Her şeyi sana soracaksan benim burada ne anlatma özelliğim kaldı. Olsun, iyisin sen. Şimdi burada bir su tankımız var. Su tankımızın haricinde bir depolama alanımız yok. Arkada da 2 tane bagajımız var biliyorsunuz. Aslında bu yeterli oluyor mu? Evet oluyor. Ama ne kadar çok depolama alanı o kadar da iyi. Şimdi eğer yaparsak çok net değil. Bunu böyle şuraya kadar falan yükselteceğiz. Ve bunda bir açılır kapanır sistem olacak. Ya şu şekilde açılıp kapanacak ama dolaplar var. Muhtemelen öyle olmayacak. Ya da böyle birbirine geçmeli bir şekilde şöyle çekeceğiz. 2 tane ayakları olacak burada. Burası böyle bir yatak olacak. Yükseltmiş olacağız yatağı. Evet yani tamamen böyle bir yatak olacak. Hani bunları böyle kurup işte kaldırıp koltuk sistemi olmayacak. Bu koltuklar da aynı zamanda kalacak. Yani muhtemelen Küçülecek. Yarısı kadar küçülecek. Evet. şöyle şuraya kadar falan gelecek. Bunlar tabii dediğim gibi net değil. Buraya kadar gelecek. Olacak, Burada bir koltuk takımı olacak. Burada da böyle bir döşek gibi olacak. Yani burada da birileri yine zaman geçirir. Uzanır, takılır, yukarıdan izler hesabı. Aynen öyle olur ve yatağı kurmak da çok daha basit olacak. Yani burası böyle çekilecek. Zaten şu sırt tarafında muhtemelen bir minder olacak. O bu tarafa gelecek. Anında bir yatak olmuş olacak. Bilmiyorum anlatabildim mi? Padişahlara, sultanlara layık bir taht yapacaksınız oraya anladığım kadarıyla efendim. Olursa eğer. Sıra geldi mutfak bölümüne. Buraya mutfak bölümü diyoruz. Çünkü mutfak depolama alanı olarak kullandık her zaman. Hemen açıyorum. Açma. Gördüğünüz gibi
Maşallahı var. Burası yine mutfak bölümü mü olacak diyorsun? Bence burası yine mutfak bölümü Peki olsun. ben sana bir şey hatırlatsam. Şimdi bu dolaplar yenilenecek biliyorsun. Evet. Ebru'nun da en büyük kaygısı mutfak tencereler, tavalar kısmı olduğu için hani bunu yukarıda da kullanabilirsin. Bir hatırlatayım, oraya belki başka bir dizayn düşünürsün. Ya burası yine her şekilde depolama alanı olarak kalsın bence. Çünkü küçük bir karavan olduğu için böyle saklama alanlarına ihtiyacımız var. Evet. Ya evet. buraya hani kıyafet koyan olur. Belki sattım ama arabayı bak farkındaysan. Başkaları kullanıyor hemen. Kıyafet de koyabiliriz. Tencere, Yavaş tava yavaş da, videonun sonunda arabayı satmamaya karar vereceğiz gibi hissettim ben. Hadi bakalım hayırlısı. tencere tava da koyabiliriz. Ne yaparsak yani ama depolama alanı olarak kalmalı bence. Bu soba çıkacak arkadaşlar. Bunu benim koyma amacımı söylüyorum. Hı. Fırını. Gerçekten. Hani bu ısınmadan önce fırın Allah kısmıydı. Allah. Gerçekler dökülüyor şu anda. İkinci seçenek olarak ısınmaydı. Çünkü çok soğuk bir günde sobayı yak bilmem ne yap falan zor yani. Hemen Yok. ısıtıcıyı aç geçsin. Keyfi başka. Ya şöyle, ısınmak da çok önemli, yemek de önemli ama bence ısınmak daha önemli. Çünkü dizel ısıtıcılarla şu anda baş etmek eskisiyle çok alakasız bir hal almış. 3 katı 4 katı yakıyor. Her neyse bu aramızda kalsın. Bunu ben şimdi öğrenmiş oldum senden. Yemek diyorsun öncelikle, evet. Bu sobayı kaldıracağız çünkü ısıtıcımız var. Soba kalktıktan sonra şurayı şu şekilde yine kapatacağız. Burada kitaplık alanı kalmadığı için muhtemelen yarısını kitaplık, yarısını da depolama alanı olarak kullanırız diye düşünüyoruz. Ben tabii ki burayı yine mutfak olarak düşünüyorum ama eğer satarsak kim nasıl kullanır bilemem. Evet, satarsak, şimdi satıyoruz mu satmıyoruz mu? Bak gitgide videonun başında satarak başladık. Sona doğru arabayı bir değiştirip, farklılaştırıp, güzelleştirdikten sonra satmamaya karar. Ne olacak bu işlerin sonu? Ne olacak biliyor musun? Hı. Bizim ev yaşantımıza göre değişecek. Ne demek bu? Yani tam zamanlı karavanda yaşamamız gerekirse eğer Gerekecek araba aşkım, nasıl yapacağız. gerekmeyecek? Evet işte ama belki ev yapılmayacak, belki kiramız çok olmayacak, o zaman bilmiyorum ne olur. Hayır. Biz şu anda bu kararsızlıklar içindeymiş gibi görünüyor olsak da Çünkü biraz korkuyorum da. hayır. Ebru yeniliğe her zaman kapalıdır ama bir adım atmak yolu yarılamak demektir. Bunu da unutmayalım. Çok istiyorum bu arada. Hatta bence senden çok daha fazla istiyorum. Geçen seneden beri 1000 tane proje attım Cihan'a. Şöyle yapalım, böyle yapalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Cihan bu arabayı çok sevdiği için değiştirmek Evet, istemedi. seviyordum. Ta ki sözleşmenin sonuna yaklaşana kadar hala çok seviyorum ama yeni arabayı da çok seveceğime eminim. Ben de çok eminim. Çok heyecanlıyım. Ya umarız istediğimiz gibi olur her şey. Olacaktır aşkım. Şimdi bizim bundan sonraki hareketimiz arabanın içini boşaltıp ya İsmail Usta'nın orada O zaman şurada hemen bir şey söyleyeceğim. söyle. Ben İstanbul Köprüsü'nden geçerken her zaman dilek tutarım. Ve her dileğim de kabul oldu bu zamana kadar. Vallahi. Buna Özgür'ün kampanyası da dahil ki bence hani böyle çok şey bir dilekti. Hani kampanya o kadar çabuk bitsin ki hani böyle şey olsun, Türkiye'de bir ilk olsun. O kadar çabuk bitsin diyordum ki gerçekten de öyle oldu sizler sayesinde. Tekrar teşekkür ederiz. Sağ olsun. Son zamanlardaki dileğim de özellikle son dileğim. Buraya gelirken, köprüyü geçerken son dileğim de içinde tam zamanlı yaşayacağımız karavanımız olsundu. Bunu Cihan'la hiç konuşmamıştık. Gelir gelmez de öyle bir projeye şimdi başladık. Umarız yine Sen ondan mı gittin İstanbul'a yoksa? kabul olur. Dilek tutmaya mı gidiyorsun İstanbul'a? Neticede bizi bundan sonraki zamanlarda göreceğiniz şekil arabanın yenileniyor oluşu. Saydığımız birçok şeyi gerçekleştireceğiz. Belki üstünde bazı şeyler gerçekleştireceğiz. Arabanın dışında yapmamız gereken ufak tefek şeyler var. Değiştireceğimiz birkaç parçası var. Bakımını yaptıracağız. Bir şeylerini yani bu arabayı. Bu arada arabamız 160 bin kilometreye yaklaştı. Kilometresi orijinal. Yani biz arabaya güveniyoruz. Güzel, iyi ve sağlam bir araba. Zaten bu arabayı bilenler bilir. İçini de sıfır yaptıktan sonra dediğim gibi belki birazcık böyle onu deneyimleyelim diye bir Kıbrıs turu yaparız. Belki sezon gelmediyse eğer pansiyon işleri başlamadıysa ve ondan sonra arabayı satacağız. Kesin fikrimiz bu. Ama. Seviyoruz ama yapacak bir şey yok. Çünkü hayat artık bizi bu yöne itiyor. Bundan sonra bu şekilde karşılaşacağız sizinle yine bir gün bir yerde. Evet. O zaman ben bugün yıl dönümümüz diye şey yapmıştım. Pasta mı yapacağız? Pasta yapacağım. Ha ben dedim şey yapıyoruz herhalde. Kapatıyor musun? Kapatıyoruz diye düşündüm de. Pasta yapalım ya. Hadi Dilek yapalım. tutalım, mum dikelim falan. Bu arada dün Ortak dileğimiz olsun. Ebru'nun dün doğum günüydü. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Yarın benim doğum günüm. Bir sonraki gün bir bayram Ramazan'dayız. Başka bir şey kalmadı. Yok. Yeter 4 tane. Yeter. Çok yani süper. Başlıyor muyuz yavrum? Başlıyoruz. Ne pastamızdı bu şimdi? Bizim evlilik yıl dönümü pastamız. Üçü bir arada olsun. Evlilik, doğum günleri. Ona göre bir şey olmaz mı? Olur. Bu arada da kullandığın son tezgah bu biliyorsun. Önümüzdeki günlerde bu gidiyor. Ona göre kullan. Tamam. Aşkım yeni yapacağımız arabanın benim istediğim renklerde olma şansı yüzde kaç? 100.
Aha. Nasıl yani? Evet. Kafana bir şey mi düşürdün? Şöyle. Hı. Senin renklerinle benim renklerim karışık. Aa. Vay be, hayatta bir pozisyon daha kendimi ileride hissettim şu anda. Ciddi misin? Evet. Korktum ya bir anda valla. Yok, Beklemiyordum galiba. bana var ya bir tane şöyle montajda çalışırken sırtımın ağrımayacağı güzel bir masa. O masayı ben kendim istediğim gibi dizayn... Aha gitti. Şimdi ben istediğim bir şey yapayım deyince tabii ki ister istemez evet demek zorunda kaldım. Yeni karavanda beni gaza getirmek için. O yüzden elin ayağın tutuştu değil mi? Ya yumurta yok mu? Yavrum yumurtlayayım hemen şurada 2 dakikada. Aç bakayım şu klimayı. Yok mu yumurta? Yok Cihan. Şu ileride bir karavan var, gideyim isteyeyim mi? Gerçekten mi? Ha. Bir yumurta ama karşında ne vereceğiz? Pasta. Ha, bitince pasta vereceğiz, tamam al. Ama pasta yemez belki. Yer ya. Bisküvit yok mu, onu vereyim. Pasta yer iftardan sonra. Tamam ben de alayım geleyim o zaman yumurta. Ne yapacağız? Bundan sonra her evin manzarası böyle olacak. İnşallah. Şık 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 şık. Çok heyecanlıyım. Şık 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 şık. Buldun mu? Bulmam mı? Yumurta bulmak benim işim yavrum. İnşallah bunu da kırmam, bir daha isteyemeyiz de. İsterim ben. Abilerle bayağı anlaştık çünkü. Korkuyorum. Nazar var sende, nazar. Çılgın gibi karıştırıyorsun ya. Makine gibiyim bak şimdi. Dur bakayım. O zaman yeni karavanda miksere gittik. Harcı kararken. Mikserimiz de var yanımızda ama açsak mı? Açayım istiyorsan sen mi? Kurayım mı? Yok herhalde oldu. Benim karım ekonomik yapar bir kere be. Ama ben pastanın suya bu kadar aç olduğunu bilmezdim. Bak şimdi nasıl emiyor bak. Kimyasal Toprak tepki. gibi. Harbi. Abo bu nasıl bir şey? Benim için bir illüzyon oldu bu pasta tarifi. Hı. Ver sonucu da ben yapayım hadi. Evet. Hadi gel yanıma. Aşkım yeni yaşlarımızda, yeni yıllarımızda her şey oyunumuzca olsun, olur mu? Olur. Hadi hepimiz birer tane dilek dileyelim. Şöyle biraz kendine çevir. 3 özel gün içinde birer dilek dileyelim. Hadi sesli. Sesli mi? Sesli. Sağlık diliyorum. Barış diliyorum. Kendimizi düşünerek mi, dünyayı düşünerek mi? Ne istersen. Bir de karavan dileyecektim. Tamam bir de karavan dileyelim. Bir de karavan O diliyoruz. zaman ona karavan demeyelim de yolculuk dileyelim. Tamam. 1, 2, 3. Bir de sizle beraber ömür diliyorum. Ben de. Bir de Bonibon'a çok zam gelmiş. Biraz indirim olsun. Bonibon en sevdiğim şeker. Hadi. Şık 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 şık. Küçücük. Ne buradan? Sizi de çok öpüyoruz. İyi ki bizimlesiniz. Çok çok teşekkür ederiz. O zaman görüşürüz haftaya. Görüşürüz. Büyük ihtimalle haftaya bizi üniformalar içinde vidalamalarla göreceksiniz. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bize evlilik yıl dönümü, doğum günleri kutlamak istiyorsanız videomuzu beğenin. Teşekkür ediyoruz şimdiden. Hoşçakalın. Barbar. Ne yaptın? Tabak aldım. Neye doldurdun? Abilerden. Bir de diyorum ki beni bilmiyorlar, ben de biliyormuş gibi diyorum ki bir tabak alabilir miyim? Bunlar da dedi ki tabii. Ne için olduğunu da sormuyor. Adam pişman oldu geldiğinde, biri gelir yumurta alır, biri gelir bilmem ne. Abi bir tür versene diye. Bir de dedim ki pasta getireceğim. Ha öyle mi, biraz önceki gelen eşi misiniz dedi. Ya öyle verecekti tabağı. Ne kadar iyiler. İyi. Karavan hayatına yeni başladık, deneyimliyoruz falan dedi. Belli zaten. Her şeyi veriyorlar. Sen vermiyor musun? Bu yeter mi sence? Bence yeter ya. Tamam. Götürüyorum geri. Götürürsün. Ben de götürelim. O zaman ben hazırlıyorum çıkışı. Tamam ama o pastanın bir ebe alma. Yok.